السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أحل لعباده الطيبات وأمرهم بجميل الأخلاق وصالح القول والدعوات. سبحانه القائل في خلق نبيه الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أمر بالتثبت من الأقوال والتبين من الشهادات. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى واخشوه، فقد قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حمد هري من الله سبحانه وتعالى. من الله ekalaange alutakunnan hew rangalu kantatan hudda kurevvi ekalaange ebamihun riveti akhlaqun zinatari wumasha hew basbunuman amuru kurevvi. Man Allahu fiyaba haqqwegen alukan kureve ehen ilaha kunwa kamasha ekalaange sharika kunwa kaman alu hikiva adi Muhammad gefani ekalaange ala kamasha rasula kamabes alu hikiva ekale gefanu amuru kuravva fawani hew bas bunummati demi tibumasha heki bas dirmoga tedweriwuma
haddava bodu kurevvi alamenge verras kalako muhammad nabi kalege fanasha ekalege fanuge alunna ashabunna ekalege fana riveti gotuga tabawiha bayegge macha salawata salama baraka labandev man Allahuge alutakunne tiyabamihum man Allah taqwa beri labba ekalange wahi kurabwa fa basuluga bani mi fada ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima manay e iman vejje misakunnev tiyabamihum Allah taqwa beri washe adi siidawegenwa bunumakun tiyabamihum basbunashe erun tiyabamihun nataka tiyabamihunga amalta ekalange islahu koddevvanete adi tiyabamihun nataka ekalange tiyabamihunge faafata fussawa devvanete Allah sha ekalange rasula akiyam wa miha dannashe fahe hama kashwarun boduwegenwa nasibu libmakun emihaka nasibu libijje عزتري لبتي مسلم أخنه هيو بهاكي صدقات أي مجتمع إيجي هيو أسر كرال بدكمو من الله وحيك ربافوني مفدا ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم معني رنغلو كنتكا نبا كنتن هم وجنين نوتي emme heo riveti gotun tiba nubakanta durkurashe fahe eharun tibaya enaya demeduga adawaterikame miha ga rahmeteriyaku fadan vedaneti riveti akhlaqu misakunna muamala kurman nasih devvamu rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadith kurabani mi fadan innakum lan tas'u an-nas bi amwalikum walakin yas'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq manai hama kashwarun tiyabami hunge mudatakum misakunge hitta fure nulevenete fahe tiyabami hun hinitum wumunna riveti akhlaqum misakunnan ufawerikan genesdi ebami hunge hitta furalash izzateri lobbeti muslim akhunne heo bahaki rangalu gahakun nukunna faada huri mewa fadeche ei hinitum wun genesdeti heo baspune ulmaki wahaka dakka amihaga shakhsiyatu angade hekke ei enage feram besme ei misakunge hitta gulwade taludandi besme ei man Allah subhanahu wa ta'ala ge hadrata enage message ta gengos de safir besme heo bahem menwi man Allah ge hadrata ka nuforane man Allah wahi kurvi ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib والعمل الصالح يرفعه ماني رانغلو بستن وفليجن دني اكلانغ حضرتش ادي صالح عملو اكلانغ حضرة وفلوتي لو بيتي اخنه هيو به بونمكي بودو هيدين اي كورنجهنه كمنو ايغا هيمنني ابس بونا ميها اشا ادو اها ميها منفايا لابا ابهوغا فرسارا كورمه نتي مشومه huturu ecce hikiumen nuhimenene heo bahaki man Allahu handuma kuruma tahlila tahmida tasbihakiu ei faada kurani ilme feturuma heo kantatakan amur kuruma munkarata manakuru ei misakunna naseha dinuma sida magu dekku heo bahaki heo gahe fada ecce egahuge hiya bodu efawe egahuge manzaru misakunnan riveti wegenve egahuge was miru wegenve egahuge mewayaki foni wegenwa mewa ekamuga wede egahuge faada gina guna wegenve egahuge muuta warugada wegenve ei abaduwes matiwaru rangalu gahe ei abaduwes mewa ala furifawa gahe egahuge mewa duwahakuwes uhennuwane mifada gas heduman rangalu bimakavves beenum wegenve mi rangalu bimaki man Allahan alukan kura salihu mu'minage nafsu efada nafsege veriyaka veveni man Allahuge khalqu takunna eku
riveti gotuga muamala kura mihaka algommenge darin mifada nafsutahege veri bayakan hedeni aili rangalu tarbiyata riveti namunaya madrasi rangalu tarbiyata salih rangalu vetten ekudinnan hoda adige mitim ma hawlaki gaher ruke nuhede dirumenne marwefawa bimifada ma hawlaka vejjenama algommenge daringe hittakuga heobasmunumuge aada asha en nugannane kan yaqin kashavaru efada vettegga ufedi boduwa bayege sababun mujtamauge ebbawantakan mujtamau ebbawante nukurevene emihunge kiban qawma rangalu khidmaten nulibene man Allahu heyo baha badubahuge misalu jassaba kiritu qur'anuga wahi kurawafwa basulu kanula asaba alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibah ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار معني الله سبحانه وتعالى رنگلو بهيج مثال جسبي كم فدا كن كاليگ فانو دكودا نغنو متوي اي egahegge muuta bimuga harulafa ahunna adi egahegge gofita biyakon hedi maccan ufulifawa gahegge misale egahuge verres kalange iznufulaayko huriha hindegga egahuge mewa libidete Allah subhanahu wa ta'ala misakunna misalo jessawani euren handuma kurumattakai adi nuba gahegge misalaki bimmatin ufurali adi egahakan ebbes sabitu kamen nuwa nuba gahegge misale izzateri lobbeti muslim akhunne nuba bastahuga hardana kame nuhunnane ege sabun misakunge meduga fituna fasada ufedigendane efada bastahuge sabun mihunnan magu oligendane ekaku anikaka jehi munu kendene mihum magu furedi hakkuge magan hurasaligendane algommenge mujtama'u mifada nedeve amaluta fenna kamaki hita mahurikame haqiqata khilafu dogu wahagata misakunge meduga fatura fituna fasada ufadda masekke kurmaki man Allahu nahi kurabwa fawa kame lobeti muslim akhunne insana ge nafsu ge macha verive gane ena hellunteri kurma shaytana abadu es masekke kurane ena yang hadi huturu amaluta zineteri koddi waswas wes dene mikamuge sabun ena hadi huturu bas bune dogu wahaka dakka neti moshe ghiba bune deter jasahada insanun nan islami tarbiyata adabu akhlaq beenumani mifada sababu takattaka ena buna bastaka medu ena zimmawan jehene kan daskoddi ena ge dulun heo bas bunuman aada kodinu mattaka ena buna heo baham man Allahu ena asawab devane kan handa an kodinu mattaka lobeti rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadith kurabwa fawe al kalimatu at-tayyibu sadaqah maanai heo bahaki sadaqatiki mikan kashor ko devamun kirit rasulullah sallallahu alayhi wa sallam adibes hadith kurabwa fawe ittaqun nar walau bi shiqqi tamra fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyibah maanai tiyabamihun kadurege faliwarakum vias narakan rakkateri washe fahe ekama kuladana nui miha heo bahakum vias miye lobeti muslim akhunne heo bahun ebeka muamalat kurum wajibuwa mihunge terega mamba fang himene emihunna mukhatab kurairu basmagu riveti wanje hene darin mamba fanna muamalat kurum vi goy bayan koddeva man Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabwa fawe fala taqul lahuma uff wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima manai edemihunnan uff wes nubunashe ebahi nuruhumuge kitemme kuda bahevvies nubunashe adi edemihunnan adula nuhadashe adi ma bahakun edemihunna bas bunashe izzateri akhunne ham efadan deme firim wes ekaku anikaka muamala kurenjehe ne riveti bahunna oga veri bastaku
ekaku anikaka huturubahum waaha kadakka ekaku anikakuge hituga ajassa edemihunge demeduga onnanjehe loibba kulunu netida gota basbune ulegen nuwane mi man Allah subhanahu wa ta'ala kaaveniga lebbi man maqsadu gelli demefirin haturunnawe wari fashan aradane kame zawaji hayata ki loibba ogaverikamuge matiga binaefa onnanjehe warag muqaddasu gulumi man Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabbi ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ماني تيباميهن نتكا هم تيباميهن نفستكم أمبين هد بكمي إكلانج كل دم تكمج هكته ترين واكمك أي تيباميهن إكملونج فراتون هم هيمين كلبيجت متكاي أدي إكلانج tiyabamihunge meduga loibba ogaverikan levviye hama kashawarun fikuru hinga bayakan ekamuga hekitake vakan kashaware lobeti muslim akhunne dem feringe medugayya akhunna ukhtunge medugayya gatimage mihunge medugayya awatteringe medugayya bazaru matigayya ganavikumuge muamala takugayya muazzafunge medugayya خدمن هودمن اوفيس كدا ميهنا خدمت دي فرايتك ادمدو معامله كورن جهني ريوتي بهو ಡ್ರೈವರುನ್ನ ಫಸೆಂಜರುನ್ನ ಅದೆಮೆದು ಅದಿ ದರಿವರುನ್ನ ಮುದರ್ರಿಸುನ್ನ ಅದೆಮೆದು ಎಸ್ ಅದಿ ಹುರಿಹಾ ಫಂತಿಯಕ ಗಿಂತಿಯಗ್ಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ಮೆದು ಎಸ್ ಮುಆಮಲ ಕುರೆನ್ ಜೆಹೇನಿ ರಿವೆತಿ ಬಹು ಮಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಹಿ ಕುರವಿ ವಕೂಲು ಲಿನ್ನಾಸಿ ಹುಸ್ನಾ ಮಾನೈ ಅದಿ ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ಮೀಸಕುನ್ನಂ ಹೆ ಒಬಸ್ ಗುನಾಶೆ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಖುನ್ನೆ ಫಕೀರುನ್ನ ಮುಸ್ಸಂದಿನ್ನ ದೆಮೆದುಗಯ್ಯ صدقات ميهن صدقات غاهفا ميهن دمدوس معامله كورن جهني ريبتي غوتوغا كبروري كمن بودا كمن كندكمن كلغومن اويغن نوانه من الله وحي كربي قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى ماني صدقاتك غوليген ಉಂದಗುಲದ್ದೆ صدقاتك ಫುರೆ ರಂಗಳು ಹೇಯೋ ಬಹೆಬ್ಬುಣು ಅದಿ ಅಫೂ ಕುರುಂ ಹೇಯೋ ಕಮ್ಮಾ ಬೊಡೆ ಅದಿ ವೆಸೆ ಕಲಾಂಗ ವಹಿ ಕುರೆವ್ವಿ فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ماني دناش فهي كاليغ فانو يتيم كجا نيكمتي كونولاش أدي دناش فهي كمكان ادي أن ميها كاليغ فانو أدولا نهدواش هدوا بڑ ಕುರೆವ್ವಿ ಅಳಮೆಂಗೆ ವೆರ್ರಸ್ ಕಲಾಕೋ ಅಳಮೆನ್ನಿ ಹೇಯೋ ಬಸಹ يا إجوتن عمل كرا بيكو كمجا لفانديف آمين أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم الحمد لله الآمر بالخير والإحسان الناهي عن الشر والبهتان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الناس أخلاقا وأوفقهم أدبا وأوسعهم صدرا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واخشوه قال الله تعالى واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين حمد هري هيو كنتك إحسان تلك من أمر كربا نبا كنتك دوغهد نهي كربي من الله من الله فيوا حق وجن علوكان كوربه إهن إله كنوا كمشا إكلانج إكوان تكمن علو هكيبا
adi muhammad ge faani man allah ge ala kamasha rasula kam ves alu hekiwan ekalege faana ki emme khuluq heyo emme adabu weri emme hippulu heyo sahiba ekalege faanu ge macca salawata salama baraka lavandev mi salawata salamuga ekalege faanu ge alunna ashabunna ebe kalunna riveti gotuga tabawiha abayaku shamil kurbandev man allah ge alu takunne tiyaba mihum man allah taqwa weri velava man allah wodigem wani taqwa werinna ekuga kan tiyaba mihum dannam waane lobeti muslim akhunne muslimege hayatuga nuba bastakan evves jaage libigene nuwane eenage muli hayay bina kuren jeheni heyo kanta kurma heyo basta bunumuge matiga heyo bahuge sababun safuta sidave misakun eggalakan arafave hitta ekuri wefaave haturu werin ekwerina badalu wefaave duru mihun gatimage mihunna befaave dede mihun demeduga huri ruliveri kan fila eba mihun ge meduga islah wefaave edduwahaku mihaku rasulullah sallallahu alaihi wasallam arihan as ena aswaruge wadwene kama vidalu devuma dennevi ehindu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurbi mifadai alayka bi husnil kalam wa badlis salam maana itibaga maccangoti basmagu riveti kurma salam kurun gina kurume buna bahakun ala faafa veriwe narakaya vannan jehe fadan basmagu riveti kurmaki soru galibun haqqu gemba mativeri amalekan mi hadisun algom mennan engi kashoru gende lobeti muslim akhunne emme basmagu riveti sahiba muhammadun sallallahu alaihi wasallam gamacha salawa kiyuva man allah wahi kurvi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima manai hamma kashwarun allaha ekalaga malaikatun nabiyya gamacha salawa lavate e iman bejje misakunne tiyaba mihun ekalege faanu gamacha salawa levun edi du'a kurash adi ekalege faanu gamacha salam levun edi tiyaba mihun gina gina du'a kurash allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين هدوا بدك ربي ألمنجي فرس كلاكو ألمنكي هيو بس أدوها heyo bas buna bayaku kamuga lavande almennaki islam diinuga angawafawa gota bas buna bayaku kamuga lavande almenni islam din mati sabitu etibe edina nasr de bayaku kamuga lavande haddawa bodu kurevvi almenge verres kalako islam dina muslimu mati veri kuravande almennaki islam dina lobi kura adi edinuge kankama farwa teriwa bayaku kamuga lavande alamenge rajya tiyagi kuravva rodi barakan ituru koddevande emmeha rogataka balimadu kamun alamenge rajya rakka teri kuravande haddawa bodu kurevvi raskalako muslimunge tere banduha hunu kamugawa mihunna rodi barakan minbar kuravande adi muslimunge tere bali mihunnan awas shifae minbar koddevande almenni ekweri ogateri akhwanta bayaku kamuga lavande almenge mujtama ki aman mujtama kamuga lavande haddawa bodu kurevvi raskalako islam dina duniye ge kantan islah gamagun hingewma ibaraskalange khiyar kuravva fawa verina hidayata nasra tawfiq devande almenge tere marwe gosfawa mihunna diriti binge fa fussawa eurenna rahme lavande duniya ga beseokan adi akhiratu ga beseokan devva naraka ga adabun alamen mutti kuravande allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. صفوا صفكم على سنة رسول الله. دبي فلون كندم دوغا حسن ونانهن كاري كاري جه وداغن صفت ترتيب كرم دنم مسكتم بيرغا هدفا وصفتوس مسكتو صفتكا غوليغن دانه ترتيب كرم دنم ادي قبلة كرمتي واغت صفت ترتيب كرم وستنم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. إمها بيفرنج معلومات التكا دنوان ميغتوغا دي مجيتة مچا كشنوات كرم بني هم جهيفا آده ما فن إدسيون حسن ماريكو دموري حسن ماريكو دين فوملكو ميمون ولا آمرة محمد ديدي مي دي مجيتة مچا ميغتو كشنوات كرم بني هم جهيفا ديوسف فار دنوالن माफन एल्सियोन हसन मानिको दुम्बुरी हसन मानिको फॉर्मुला को मैमून विला आमिनतु मोहम्मद दीदी मच्चा कष्ण मादु कुर्मा बनी हम जहीफ